Ota Studios. Igoro aminyogeti nomote nonya bono iga ting'ia. Tagwageti buya, tagwageti buya ase eng'encho gwatochandeire omwana ominto bobe, gwachandire omwana ominto bobe tagwageti. Ng'a Ase eng'encho namochandi- nagwake bosa igo Riria omonto ngwa- nabo kagwake bosa igo. Igo bono inche buna ng'a niga na ng'a nakong'a ase eng'encho esababu nero nsababu ki ekogera oyonde akong'ita kera rituko? Eh eh nabo aganeirie gogoita. Ng'aki ntanye gokorora iga iga kamati, riria oko riria akong'ita ere naki ntanye gokorora gocha komoboria ng'a nki akong'itera? Eh eh Gwa eh nabo aganeirie gogoita. Ase Momura eng'encho omino oyo agoite bosa, gwakwanire nere. nagoite bosa. Omwana omonto nagoite bosa. Nsababu ki oroche ng'a eisaine ng'a omonto akong'aka Igo iga? nobwate amagoso. Aki nkwani ngwancha oikaranse iga by the way kinde naye nkoigwa buya. Naye Solomon obwate egosa rinyinge. Inche Ah, gento kende ah, ngokorera tiga sokoro yane kondoka Solomoni, nite soro, ndoke soro. Omanyete ekero okondangeria soro bana, amanyinga akominyoka korwa igoro etuki mpaka egetingiro nsa. Okay, solo. Igo. Otengocha ogende etaoni ondetere riogo, tiga nashugukire sokoro yane, ko- ko- kogoika iga igo ng'akere esimi sawa? Aah, naki bono aye ore bwango iga. Eh, karaigwe baba, igwa, baba, gaki nkwane ng'a okwo akamboto togoka iga. Yaani omwana ore omuya rakini. Bono tata, ng'aki abanto baria be egasi ase gwagakorire ngocha bare bagokera gose chitariki batakeire gochaka goshughulikira pension yago ng'aki ndiriri? Omwaka noyo gose nomwaka ogocha? Omwaka ogocha. Omwaka ogocha? Lakini igo totebe na emetienyi meke iga etigarete. Chiria chikonya chigokonya, chiratoetie ebinto bike rende nonya na amariogo aya nonya na check up yaba rahisi. Ne egasi eria yao nigo nogendererete gokora egasi eywo yago ya okorosia chibitu kwagarosia chiretio Nkorosia inde. Erio omanyete amaiga okora siku hizi buna abanto bagatiga koro kogora chiredio bono bare chisimi nini nini redio nchiri nyinge chiakorosia, chisimi chibwate chinsa, nachete nkaigora nase ngoaka chipicha maate iga aria, bono omanyete inche ngoaka nare nabaretera after one week, abanto mbare bagoaka babaa kegima bono ecompetition ere igoro. Ebesa okonyora kwerisiria ore bokong'u yache gocha abanto bao. Nkona kwerisiria ngotema ande bono. Mahitaji naro tari make. Gose gwachakire konywa amarwa bono? Tata, ninywe amarwa ase inche yaani ki amarwa ki ndanywe ndanywe kimoigo omwaka gose na esuguku yoka, naende na ebusa tari ng'a ne tari ng'a na amarwa aya amarabu gose echichwa, tari changa. Inche tindi moreri. Mwana omonto takogoita bosa. Omanyete soka korwa mwane, ebinto nare kobanga ntigane. Soka aye onye toigweti gokwana nainche buna omonto omonene nakaete aye na omokungu nabo oko understand. Lakini ogocha iga ontebi ng'a ninche Omanyete omwana omonto nare Nainche gocha omanyete na momura omwana omonto omino. nare bweka iga naende narikire. Omanyete abakungu mbarenge batagete gocha omochie oyo. Moku tiga ngokanie bono naende tiga ngotebi bono iga mapema oyo ogotebia ogende omotebi igo naende nakwanire. Namorete abakungu twenty iga igo onde taiyo okoremereria oyonde buna namoremereirie. Mogotema torore. Gose tema torore ng'a ogocha komoremereria chitabia abwate chioka mpaka riria rikire yaani arang'embore kera rituko. Akoimbora kera rituko gose obwate amagoso iga ere omwana omonto ogocha. Inde ninkwane naende moche moikaranse mongambe, moche gocha kong'ita nimete na esababu yakoreta iga iga, na amang'ana oche otagete kondia. Sawa? Mang'ana ki? Soka korwa. Igo nomanyete gokwana chicustomers chia abanto bonsi nomanyete gokwana nabarabwo. Inche abanto mbuya togokwana nabarabwo, nimbwate oboamate ang'e obuya kera kera omonto tobwati bokong'u, nonya ne chi neba ne chicustomer neba baria bagocha barankonya ekero akagasi karo, gose osange nonya ne chi nomanyete nonya chibundi echi chiogosambereria ngocha bare baranda ngocha narangerigwa nachia gosambereria abanto chiria echi chinyimbe chiacha ase bakobeka, neba ngosaba aganto iga korwa iga aria, abanto bonsi mbuya ngokwana nabarabwo, timbwati issue na monto onde bwensi. Omonto arachake netemberi igoro ekero okwangire komokorera egasi bwango, naki onya Ngoteba ande sana, omanyete omonto nabo okoigwa obororo lakini okorealize ng'a bono tokoigwa okoigwa bobe nonya okaigwete bobe, richibu na esegi erabe, nainche ting'ancheti amang'ana ase eyio. Igo bono ngokwanera ande abanto buya. Naki omosee? Mogima ore? Eh. Okay. Eh, bono obogotu nabora buna bore. Bono akamura aka. Mm. Agenderero oyo magenderero ki aragotebie? Emeremo bagocha goteba naki akoendereria emeremo yaye naki ere. Naki ere? Emeremo ero agogoteba. Aye bono inche gokora emeremo emiaka yane yaetire. Aye nomanyete marehemu councillor? Mh? Chibesa chiamatanga nkwaruete. Amatanga ayio are koba nkwaruete chibesa chia egetabu. Otorue chibesa. Amatanga aya councillor, Engineer Ombeo, Doctor Joseph Mamba, my very good friend. May his soul rest in peace. Former MP, head teacher Nyaura. Matanga ayio nkoenda kware? Ngasikia okora. Kero nkoenda amatanga amanene ogenda amatanga amake. Mang'ana ki? Soka genda orete oyondi Oyio momura. nigo bono ogokwanera ere naye ase ababuya Naye ngokwanera, onye ndiri gwesigete buna ekamati yane, kanga ogocha iga igo mbori naki, inki kiagerete naigwete ebikuro. Yaani Nimaete aye omwana tobwati ominto amabera. nomopore bw'ogokumia naye ogocha kwamacha korora. Ai, ah, kora iga genda, karua. Inyigwete ngochia ore kanywomu gose nongo? Inche? Ee. Inki bono keragere tinywomu ase omwana noyomo mbwate nonya nigo? Ee bono oyio ogotebi mbuya agotebi nkonywomu nde iga. Peter oyo okona goeta iga iga risurumba ritanyo ritanywometi rikona gotayaya iga iga gotira gotira, inki akona gosururera iga iga orobago? Nkware Gose komoboria. emineti ng'a igo nomobwate nki inki akona kogorera omwana Genda rigia ebitamutamu? Peter gokomonyora omoborie naende. Inki akogorera omwana Kerubo, ebitamutamu? Kwaigwete Kerubo ng'a tata ntigane. omwabo tabwati besa aragorere omwana oye ebitamutamu? Bono Peter, Peter gakoira abana ebita aye ntigane engo gaki, Omwana ntigane. ominto nkonywoma are, nkonywoma are omokungu omuya naende kwansa orikire. Morigerie oyo orikire baba moraita, moraita oyondi takomenya na omonto, ekerema kia obongo gioka keramenye na oyondi nti tiga ngokani nonye inche ndemerereti. Mogaka, oyo nomonto mwakorete nere emeremo, nkwarwete noro chibesa? Noche ochitware, noche ochitware. Kwani tari monto? Tata bono oroche buna omomura oyo agochayete? Oyo igaa otari gokoroka obe omonto. Ase amaiso ao nere bwanchete, agogotebia buna akorosia chiredi, chitaba. Inche narosire konya kobobogoria emegongo. Egekogera nonya ekero nkobakorera buya, aye na tata oria nsigete ng'anchete, lakini gochia ore kwamorenda nyagitari rimo, chibesa inche nduete. Bono ekero okorakore omomaidi rimo igo tari bobe. Narosire kobakorera amaya, mokane mokomobisa, ekero tokominyokania iga nonya tore amasoesi e compound, mwamobisa. Ekero tokoomana nere, mwasoana naye na mokao gesare. Tata nora buna ngosigete iga juzi okobisa gaki morugi one okomobisa nyomba Tigana na tata naende tari gento gwacha komokwana gokwana o- ote ntata nere. Tigana nere te bono okomo nki okoretera amang'ana moka gose tata. Kamoranga reka agwo igaa egesima naye namatanga amwete Kwanza aya. karatiga tiga gocha gokwana egesima gia tata ngwatebeti ng'a giatichire iga iga mosomi bakaretwa okona goteba kera rituko omonto ogocha gotichora are. Okarigia bamomosomi ng'a nkobakana ore tobakaneti, onye tachete konya kobakana baadaye. Egesima geterere totabarire nonya ne chingori chinkong'u akagume, akaumia agakwa. Matanga aye nkwarokanete nonya okorokana, nkwaruete nonya ne esiriga. Bono nkoenda amatanga amake na amanene ng'o okoyenda. Yaani igo matanga acharete matanga oumirete kaka iga kwanza. Mosomi oyo tinde getuka iga gose nonya wiki ibere nchiraera tori gosioka. Ase Amatanga abanto ayio barare ogotangasa okwoka ng'a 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 okwenda okwabwata rikondo ogotebia abanto okwabatigera gwetangasa. Omogaka ndaegwe rikondo, nki ndakwane? Ng'a kwarwerere efamiri. Inche nomonto ng'esigete, nki ndakwane? Tata kwana igaa bono. Kero ogokira iga bono ng'aki inche nkoigwa? Ekero inche ndwerete tata amatanga aya ande koigwa nkomoboria gose nkomotangasa gose nonya. Aye nonya neketabu eki tori komakerigwa toike. Tobasa kominyokia amagoro gocha mwane ng'a nesukari egosaba, ng'a ekebiriti ogosaba. Takonyora na omochie ngo- ngo- ngotebiwa ng'a oyondi oyondi oyondi, omonto kera rituko ere ang'ite naende a chinga buna. Ayande tiga aya, tiga kwandosirie, narosire by the way, tiga gotorosia, tiga gondosia aye, tiga kondosia pi nagokanire. Aye ng'o okorosia korosete papa? Aye tata. Okong'a obosooku kero mbwate abalimu bande mbegete nyomba, tokogamba ng'aki togochenga uchumi, togo togochenga ense. Oroche buna buna eserekari esareti ebinto. Naye tiga bono gotoa obosooku kona gokura kura kera edageka geke mogokurana mokaga ekenyoro. Abwo abalimu abwo barabwo tori tosoka Aye ng'a nomomura okonyora omoke. eripoti aye nomonto oko Aye osomete naki nomomura okunya. omoke. Ore ng'aki okong'address. Tiga kondaga aye. Ore ng'aki okong'address tiga nsike tata. Nainche tiga nsike tata. Gento nkiao ogontebia bono gwaikire ase okontacha tata korwa omotwe. Tata nkong'anchera ore nkore egento gete, mokwani twasinini ng'ende. Lakini omanyete. Nkomokwani twasinini Tata inche bwate ng'ende. enyomba eye yago otarerete ekore ebinto etakeire gokora. Elisi tata naye natiga kwana na momura oyo oo, inche mogerane chibesa tosikane tosibanie amaoko twarigererani twakwanani. Inche bono kegokori. Elist nkeye onye mori koyebwata Aye nomonto lakini. Eye iga nayebekire ase amasikani. Oyondi aye nomonto ore nomo. Inche inche bweka nyorire efamiri igaa mbwate obongo bore functional. Nobwate emeremo ogokora? Emeremo ogokora nere egokorokia ng'a oche goakana tata omino chibesa omorwerete amatanga. Oyo okorendire okorendire okagenda mpaka esukuru. Oche komoakania chisiringi chia amatanga. Inche nagochia nkomoakani chibesa, aya namang'ana okomoakani. Wewe. Monsike bwate. Inche nomwalimu.